Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kembali lagi bersama saya Mr. DC di podcast Jawa, teman-teman ya. Pada kesempatan kali ini kita membawa narasumber, yaitu yang sudah dibuat video kemarin. Ini tokoh spiritual, yaitu Ki Jereh, yang kemarin kita pernah membuat video-video tentang penarikan benda-benda goib. Terus kemudian kita juga menelusuri tentang riwayat-riwayat sejarah-sejarah pada masa lampau. Itu kita buka dengan mendatangkan hal-hal goib itu ke dalam diri seseorang untuk membuka sejarah-sejarah yang terjadi di masa lampau. Jadi pada kesempatan ini kita sudah berhadapan dengan Ki Jereh. Nanti kita tanya-tanya tentang satu suro ya, satu suro yang akan insya Allah akan berlangsung pada tanggal piro hari Selasa ya, hari Selasa tanggal 10 ya. Jadi nanti kita tanya-tanya tentang bagaimana yang harus dilakukan, terus kemudian riwayatnya pada zaman dahulu kenapa pada satu suro itu seperti ada ritual-ritual yang harus dilakukan di adat Jawa. Terus kemudian juga nanti kita tanya-tanya tentang hal-hal yang mengenai hal tersebut. Yang baru bergabung jangan lupa share, like, dan juga subscribe kepada teman-teman yang lain, di share. Dan juga nanti kalau ada pertanyaan silahkan di kolom komentar, tanya-tanya di situ. Kita akan menjawab sesuai dengan kemampuan dan pengetahuan kita, teman-teman ya. Yang baru bergabung silahkan lonceng notifikasinya juga dinyalakan agar mendapatkan selalu informasi tentang dunia-dunia gonjang ganjingin dunia di podcast Jawa bersama Mr. TJ, teman-teman ya. Oke, langsung saja kita tanya-tanya tentang Ki Jereh itu bagaimana menurut pendapat panjenengan itu diriwayatkan itu pada satu suro itu kenapa di hal tersebut dianggap bukan mistis ya, sakral, sakral, dianggap sakral di kalangan kita, itu kalangan wong Jawa dan kalangan orang Islam juga menganggap satu suro itu di satu Muharram ya, itu apa jenenge bertepatan dengan hal-hal besar di riwayat Islam. Itu bagaimana Ki? Monggo Ki Jereh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ki ngene Mas, ceritane iki tanggal 1 Suro kuwi menurute wong Jawa kuwi kan carane dina sing cara wong Jawa nek ngarani gak oleh tinggi yak-yakan. Genah yak-yakan kok ya? Genah yak-yakan itu apa jenenge nek bahasa Indonesia jenenge oraan, kejengjalan. Becik basa Jawa go. Nek bahasa Indonesia itu yak-yakan ni ugal-ugalan. Kuwi ngene ceritane wong Jawa. 1 Suro. Nah, 1 Suro iki nek wong Jawa dhisik nyritakne ndek aku dhewe iki ya gum nelusuri tenanan, maksude cek ya krungu nggone mbahku dhewe. Ki Jereh iki sekti. Ya, Saidi. Sekti. terus Kuwi ngene. iya Ki. Nek saumpama duwe pusaka utawa gaman, kuwi nek iso ki ya diramut, disuceni, diumbah ibaratnya kaya awake dhewe budal salat, kudu ibarate ngono kuwi mang. Dadi ya selama kuwi meng kan ya enek kerake, enek reget-regetane pusakane nek iso diumbah disuceni. Lah pas wayah tanggal 1 Suro kuwi omonge wong kuno biyen iki omonge anu. Apa larani tiba mantune pestane Nyi Roro Kidul, ngunduh mantu. Wong ngunduh mantu Kuwi sesasi utuh. wis kuwi lho. Sejarah lego. Aku mau ngerti mengke. Nah makane kuwi kan gak oleh enek hajatan mantenan, sunatan, sing tetek bengek. Kuwi daraki nyaingi bangsane wong ngono kuwi mang. Makane nek iso diinggati ya awake dhewe wong Jawa. Wong Jawa nek iso wis krungu ngene iki ya ora usah dinyangi wong wis kadung krungu. Heeh.
Lah kok lek nek apa-apa ne malih dilokne wong sing tau ngrenahne dhisik diomi ra kena. Saiki malih Dadean. dadian. Kuwi digawe anu wong Jawa, patokane wong Jawa. Iya, terus Nurute nek agama Islam kuwi kan 1 Muharram. 1 Muharram iki dhisik ceritane iki ya jek ceritane. Gak roh dhewe Mas ya. iya. Kuwi turunnya hujan pertama kali dhisik dhewe di dunia 1 Muharram. Itu ada peristiwa-peristiwa besar di 1 Muharram ya. Turunnya air hujan. Apa simpul-simpulnya sih? Gak Piye? sih. Ya kuwi mang kesimpulannya kan semua peristiwa-peristiwa besar di agama Islam itu ternyata berlangsung di 1 suro atau 1 Muharram ya. Muharram. Heeh. Menurut Islam 1 Muharram pas turunnya air hujan dari langit ke bumi. Kambe surutnya air laut pas diseberangi praune Nabi Nuh apa sapa? Prau iki lho. Nabi Nuh. Nabi Nuh. Koyoke ndek kuwi pas wayah surute. Terus kemudian juga Nabi sing ditelan ikan paus boyu kuwi itu juga 1 Muharram ya. Nabi sapa jenenge? Nabi Isa apa sapa? Itu Nabi Musa ya. Musa. Nabi Musa kira-kira ngono. Aku dhewe ora genah ya. Jadi terus apa yang harus dilakukan Ki? Nek 1 suro 1 bulan itu apa yang harus dilakukan di adat kejawen dan adat Islam itu apa yang dilakukan? Ya nek menurut agama Islam nek 1 Muharram kuwi ya berzikir, pasrah ngene Gusti Allah. Wong urip bakal mati. Kabeh ora ngenteni sesuk, ora ngenteni saiki. mati. Sak wayah-wayah. Sak wayah-wayah. Ora ngenteni konek Covid, ora ngenteni apa-apa, sak wayah-wayah Mati. mati. Dadi wong urip bakal mati. Hmm. Mangane ora usah wedi saiki tirakat sing akeh njaluk sepura ngene Gusti Allah. Carane nek duwe salah disengaja utawa ora disengaja kuwi wis ndonga njaluk sepura. Lebih identik ke Jawanya kok atau ke Islamnya Ki? Yes. Loro karone Dua-duanya ya ben berlangsung. imbang. Heeh. Terus itu ada bagaimana amalan-amalane, tata carane itu enek boga. Nek menurut saya, menurutku dhewe 1 Muharram malam 1 Muharram nek iso ki ya melek bengi sampai pada esuk ya kira-kira wis mulai subuh. Kae ya jam 12 ki melek engko ngletak sedelu melek tinggi tahajudan. Itu menurut Islam. Islam tahajud dikir njaluk wis pokoke njaluk ngene Gusti Allah ambare slamet apa sing di dunya ki sing barang Allah disingkrihne kabeh. Dan terus nek adat Jawa. Adat Jawa. Lah nek adat Jawa kaya ngedekne omah sasi sura kuwi kan ya gak oleh. Iya. Ngeris omah ya gak oleh. Mantenan ya gak oleh, sunatan ya gak oleh, tapi nek kumpul karo bojo oleh. Ngono ya kelon iki. Nek wayuh oleh ki ya. Wayuh. Tapi kan ya rabi wi. Iya. Gak dirabi kok wayuh tok. Oh, gak oleh win jajan. Jajan. Gak boleh. Gak oleh. Wah, gak oleh. Terus tata carane nek di Jawa itu pada 1 Surawi ada amalan-amalan carane khusus itu ada enggak? Bersih desa. Ya Enggak, kuwi dia secara pribadi, sama mandiri. secara awake dhewe ya. Iya. Nek awake dhewe saumpamane ya duwe pusaka utawa duwe barang benda-benda sakral nek iso ya diramut, diumbah sing resik. Engko terus nek wis diumbah ya disinggahne neh. Ngono tok ya. Ya wis ngono kuwi tok. Dadi iki ben gak lali nek awake dhewe iki ngopeni barang ngono kuwi meng, tapi ya awake dhewe ya barang kuwi mung sangkane kondi awake dhewe panggah percaya karo Gusti Allah. Apa-apa kabeh sing nyiptakne Gusti Allah. Jadi ben gak musyrik, Ben gak ben musyrik. gak sirik, ngono kan. Nah, iya. Kopi ini ki dombe ki. Oh iya lali iki mencepane kopi ra dombe. Jadi begitu teman-teman kesimpulannya untuk malam 1 Suro itu ternyata kita harus mengheningkan cipta, terus kemudian kita meminta pertolongan pada Sang Maha Kuasa, terus kemudian itu berdasarkan adat dan budayanya masing-masing. Nek Jawa ya silakan lakukan ritual sesuai ajaran-ajaran
Jawa, terus kemudian nek Islam ya silakan lakukan berdasarkan ajaran-ajaran Islam. Sing penting kita meminta pertolongan, meminta hajatane kita kepada Sang Maha Kuasa. Ngono ya kira-kira. Kira-kira ngono kuwi. Jangan kita meminta kepada hal yang lain. Cuma itu kan sebagai lantaran contoh kayak wong Jawa mbah keris, mbah gaman dan lain sebagainya. Itu hanya ada tata caranya mek bersih-bersih tok, akan tetapi memintanya bukan kepada keris apa sing dikumbah kumang, memintanya tetap kepada Sang Maha Kuasa, Sang Yang Widi, Sang Yang Wenang, Sang Yang Toyo, kan ngono to ya. Iya. Kata-katamu ndak pinter. Loh, ini mempelajari Jawa luar biasa Mas. Satu bulan saya mempelajari piye mbak gitu sampai kejadiane apa jenenge Islam masuk di tanah Jawa, terus kemudian Semar kuwi sapa? Iku wis Semar pedoman. sapa Semar? Semar iku asmara bumi Mas asline. Iku nek ditarik nang nyawune kejadian Adam kuwi Mas. Nur kita kan adat Islam juga adat Jawa. Nek tak tarik nah ke dhisik waktu penciptaan Adam Mas. Iku nek ngene riwayate Islam kita pernah belajar itu enek apa jenenge ada dialog antara Sang Maha Kuasa sing awake dhewe Islam itu diberi nama setelah Kanjeng Nabi jenenge Allah Mas jenenge. Nah sebelum itu belum ada Mas Allah. Hanya apa jenenge nama-nama saja Sang Yang Widi, Sang Yang Wenang, Sang Yang, tapi yakin mereka bahwa Sang Pencipta itu enek kan ngono lah. Setelah adanya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam baru Gusti Allah Sang Yang Widi itu memberi nama melalui Alkitab. Jadi harus Allah yang memberi nama dirinya sendiri melalui Alkitab ngono. Nek kita dhuwur yang dhuwur nek itu ketika penciptaan Nur Muhammad pertama kali, terus kemudian Gusti Allah menciptakan makhluk yang kedua itu namanya nek Jawa Idajil, nek Islam itu Azazil. Nah, kelingan ora aman kuwi ceritane kuwi. Enggak nyantol Ngaji Blas ya. rata mlebu ya. Iku Jawa ya ada itu di Jawa itu jenenge Idajil. Nah, itu pada awalnya itu kan terus kemudian dia menjadi apa jenenge panglima perang, panglimane para malaikat ya lho. Nah, terus kemudian ketika akan diciptakan Adam, sing jenenge Idajil atau Azazil kuwi gak trimo. Terus kemudian Adam iki sangka apa? Sangka lemah, lah aku sangka api. Lah api kan lebih apa jenenge menurut Idajil atau Azazil itu api itu lebih mulia daripada tanah menurutnya dia. Akan tetapi Idajil atau Azazil itu dikongkon nyembah, bukan berarti nyembah terus sungkem, bukan untuk menghormati Adam kan ngono, tapi Idajil atau Azazil itu menolak. Nah, semenjak itu dia jadi nama jenenge Iblis ngono ceritane. Jadi iblis. Nah, dijenakne iblis, dia mempunyai sertifikat khusus untuk menggoda manusia. Bersertifikat. Nah, terus diturunke nyang bumi. Tepatnya nyang Jawa. Oh, ning Jawa dhisik. Iya, di Jawa. Berarti wong Jawa sakti-sakti. Sakti dan keturunan iblis ngono kok. Keturunan iblis. sakti. Berarti ngomong iblis berarti wong saiki. Jadi ngono lah, terus setelah itu di sini terus hakikatnya itu Gusti Allah memerintahkan para malaikatnya untuk mengambil tanah liat yang berada di bumi untuk menjadikan tapal Adam. Tapal Adam itu menjadikan jasate Adam. Ngono ya ceritane. Ya terus kemudian malaikat-malaikat itu berusaha untuk mencari tanah liat tersebut dari malaikat Jibril, Mikail, iku gak enak sing berhasil. Israfil gak berhasil, yang berhasil hanya satu, Israfil ya, malaikat pencabut nyawa gitu. Israel ya. Israel. Pokoknya sing cabut nyawa kuwi sing berhasil. Aku ra pate apal jenenge malaikat, Bu. Kudu kancane ya. Kudu kancane aku, Bu. Kancane ya apal wae. Pokoknya malaikat cabut nyawa itu yang berhasil untuk mendapatkan tanah liat. Lah tanah liat iki nek kita gali informasi sing paling banyak mengandung tanah liat iku ya nyang Jawa. Yang Turki, yang Afghanistan kono gak enek go tanah liat iki.
Nah, setelah pasir enek. Nah, terus ketidakberhasilannya itu ternyata di sini ada penunggunya. Makhluk yang lebih tua daripada malaikat kuwi, yaitu Semoro Bumi alias Ijajil alias Azazil alias Iblis kuwi mang ngono ceritane ku. Danyange bumi. Danyange bumi, danyange Pulau Jawa, makhluk yang paling tertua setelah Nur Muhammad ngono ceritane. Ceritane wis Semoro Bumi kuwi ku ceritane. Dia iblis yang menunggu Pulau Jawa. Cerita ngono kuwi ya. Ceritane wong Jawa. Cerita iki cerita jadi iso bener ya iso gak ngono lho. Kan sik cerita. Sik cerita. Komen sing roh ceritane. Ngono ya mesti ada pertentangan Mas iki masalah tak buka ngono iki. Banyak sekali pertentangan Semar itu, tokoh Semar itu siapa dan itu tidak ada titik temunya wong jenenge Semoro Bumi kuwi alias Ijajil Azazil itu gak bisa. Bagong iki omongnya ayang-ayangnya tenan kok kan kuwi. Nek menurut ceritanya Bagong terus Petro kan anak angkat sing dadi apa jenenge Dadi kanca. Petro Bagong Gareng. Nah, itu kan nek menurut cerita pewayangan kuwi kan anak-anake Semar. Tapi anak-anaknya itu ternyata setelah tak pelajari selama 1 bulan, anak-anak di situ bukan anak dari biologis Mas. Jadi nek identik kita anak-anak itu anak terus enek apa jenenge enek mbok. Nah, ternyata nek Petro barang ini ternyata tak anunya anak angkat terus kemudian dididik. Nah, jenenge anak ngono. Padha karo nek sekolah itu kan jenenge anak didik. Nah, itu ngono. Terus Bagong itu juga demikian, bukan anak-anaknya biologis, ternyata juga seperti itu jenenge ayang-ayang. Itu bukan berarti terus awake dhewe ayang-ayange yang gurih, bukan ngono Mas. Akan tetapi lebih condong ke karakternya. Nah, karaktere meh padha karo bapake kan ngono ceritane. Tapi nyeluk mimpi sih Mas. Iya. Jadi jenenge iblis Bagong. Enggak, jenenge makhluk yang tertua itu kan semuanya lebih tahu daripada kita, Mas. Luwih tuwek Kan ngono. cara manuyah sok Jadi seperti itu ceritanya. Iku nek diterusne sampai teko kene aku jane genah Mas ceritane. Sampai kejadian seperti ini ternyata orang-orang terdahulu itu sudah menceritakan itu sampai kejadiannya koyok ngene di Pulau Jawa terus kemudian di Indonesia itu seperti ini. Itu tahun 2017 itu sudah diprediksi oleh beliau sudah memprediksi, difiksikan itu dalam bentuk wayang Mas. Jadi dalam bentuk wayang karena wis enek lakone. Mungkin petunjuke ya ngono kuwi. Jadi seperti itu konco-konco bolo-bolo yang baru bergabung silakan like, subscribe dan juga share. Hari ini kita rada serius karena bahasane apa jeneng kita menyangkut budaya, agama, terus kemudian adat istiadat ini kita menyangkut itu rada serius hari ini. Gitu teman-teman ya, wis ngono ki ada pesan yang harus disampaikan kepada pemirsa ki. Ya nek pesane iki sing ati-ati ae nek sasi sura iki kan ya sasi meneng ibarate wong Jawa iki cara pola sapola barang arep sowan di ibarate cara di Jawa kene kan usume ndek sedudo biasake. Lah sarehne iki nek PPKN sing sekolah gitu. Pelajaran pendidikan kewarganegaraan. Iya. Jok enek kuwi kan mari gak oleh sowan di sedudo kono. Kan enek ritual-ritual khusus sowan. Iku nek dibalekne iki iku aku mengambil nek gak oleh ramen-ramen gak oleh terus pendidikan prai selama 2 tahun itu bisa menghapus karakter anak lho anu ki. Terano iya bocah asale iki duwe karakter jiwa seniman berarti malah mandek gak sekolah ra ndemek apa-apa ya nek sing tuwek iso nukokne. Lah nek gak iso nukokne sing ditutuki umpamane pengen belajar kenungan apa ta wong gendang gak iso nukokne sing ditabur napa. Bokonge mboke to ki. Kan bengok-bengok boke. Jadi nek tak prediksi ini 5 tahun atau 10 tahun lagi generasi yang tidak sekolah hari ini akan mencapai puncaknya seperti itu. Nek seperti itu karakter
entek, nggak punya karakter dia, terus dolanan game tok uteke jundel, akhirnya banyak pihak-pihak lain yang akan masuk ke dalam apa jenenge Jiwa. Indonesia. Terus Jiwa akhirnya kita cilik. dijajah pelan-pelan, dijajah halus ngono ceritane. Jadi pesene iki ndang dinormalke wae wis modele apa jenenge virus corona Wis itu. rasah enek barang-barangan ngono lho jane. So biasane neh ngono kae lho penak. Aneh-aneh. Kayak umumnya Agustus enek tontonan, enek lomba-lomba memperingati kemerdekaan Republik Indonesia, memperingati apa jenenge pejuange Indonesia barang ngono kuwi. Lah ngene iki nek ra enek ngono kuwi ya malah bocah cilik ya gak ero. 17 Agustus iki memperingati Iya. memperingati hari apa ngono ya bocah cilik kaya linguk malah opong no pikirane. Wes ngono ae yo. Kae dhewe sesi kedua kok. Iki mari ngene sesi kedua sampean sebagai yang menanyai saya wis. Oke, gitu aja teman-teman pemirsa semua. Ada yang bisa disampaikan silakan tulis komen di bawah dan juga like, subscribe dan juga share ke teman-temannya agar mendapatkan informasi tentang gonjang-ganjingin dunia di podcast Jawa teman-teman ya. Ada kurang lebihnya dari saya Mr. TJ dan Ki Jereh pada hari ini luar biasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.